โอเคในวิดีโอนี้ខ្ញុំនឹងបង្ហាញបងប្អូន tool មួយមានឈ្មោះថា gradient tool ខ្ញុំយកមកមកคลิกនៅលើ gradient tool ផ្ទាំងនៅខាងលើនេះគឺនឹងបានផ្លាស់ប្ដូរអូខេអញ្ចឹងសួរថាតើ gradient tool នឹងវាមានលក្ខណៈសំខាន់វិញមិនហើយមានតាប់ចោលយ៉ាងម៉េចអូខេ gradient tool គឺជា tool មួយដែលយើងប្រើប្រាស់សម្រាប់ក្នុងការចាក់ background ដើម្បីធ្វើ background ដើម្បីធ្វើដូចជា mesh ធ្វើជា fill style អីមួយជាច្រើនមែនទេអូខេដែលយើងអាចធ្វើបានផលិតបានតាមអ្វីដែលយើងចង់បានអូខេtool gradient tool នៅពេលដែលខ្ញុំ click លើ gradient tool ខ្ញុំនឹងឃើញមាន option នៅខាងលើនេះអូខេ option ខាងលើនេះសួរថាតើយើងគួរប្រើប្រាស់ដោយរបៀបណាអញ្ចឹងដើម្បីបង្ហាញបងប្អូនមកគឺខ្ញុំបង្កើតនៅផ្ទាំងថ្មីមួយខ្ញុំចុច control n ហើយខ្ញុំយក custom យក default photoshop size ហើយយក okay ខ្ញុំចុច f ដើម្បីឲ្យ full screen បន្តិចអូខេបន្ទាប់មកខ្ញុំយក mic នេះបងប្អូនឃើញមានសញ្ញាបូកនេះសញ្ញាបូកនេះមិនមែនមានន័យថាដូចគ្នាទៅនឹង tool background eraser ដែលមានសញ្ញាបូកនេះដែរណាបងប្អូនគ្រប់គ្នាអូខេសញ្ញាបូកនេះមានន័យថាជាសញ្ញាបូកដែលយើងចង់ទាញពីចំណុច A ទៅកាន់ចំណុច B ឧទាហរណ៍ថាចំណុចនឹងម្លាយដាក់ឡើយនេះជាចំណុច A ហើយខ្ញុំទាញមកចំណុច B ចំណុចឡើយនេះអញ្ចឹងឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំទាញអញ្ចឹងបងប្អូននឹងឃើញមានអីនេះអូខេពណ៌ឡើយនេះគឺជាពណ៌រៀងខៀវពណ៌ឡើយនេះពណ៌សចូលថាហេតុអីវាមានអញ្ចឹងដសារតែខ្ញុំបានសិតនៅ background នេះពណ៌នេះអូខេឥឡូវទីហោះនឹងដោពណ៌ក្រហមពណ៌ក្រហមវិញអូខេតមកខ្ញុំអស់ពីខាងនេះវិញយើងបងប្អូនឃើញចំណុចចាប់ដើមកន្លែងនេះពណ៌ក្រហមហេតុអីបានកន្លែងនេះពណ៌សដសារតែត្រង់ចំណុចនេះបងប្អូនមើលកន្លែងនេះកន្លែងនេះគឺជាចំណុចចាប់ដើមពណ៌ក្រហមនិងចំណុចបញ្ចប់គឺពណ៌សបើសិនជាខ្ញុំអស់អញ្ចឹងវាមានន័យថាវាចាប់ដើមពីចំណុចពណ៌ក្រហមហើយចំណុចដែលបញ្ចប់គឺជាចំណុចពណ៌សអូខេអញ្ចឹងដើម្បីដោពណ៌នឹងបានឬក៏ដើម្បីផ្លាស់ប្ដូរនៅអ្វីដែលយើងចង់បានគឺខ្ញុំគ្រាន់តែយកម៉ៅមកដាក់ឲ្យចំនៅលើកន្លែងពណ៌នេះតែម្ដងហើយខ្ញុំ click ដើម្បី edit នៅ gradient មានថា click to edit gradient មានថាខ្ញុំ click ដើម្បីកែតម្រូវនៅ gradient ដែលខ្ញុំចង់បានដែលមានពណ៌ហ្នឹងអូខេខ្ញុំ click បន្ទាប់មកខ្ញុំនឹងឃើញផ្ទាំងមួយដែលមានឈ្មោះថា gradient editor អញ្ចឹងនៅវីដេអូទី2តាក់ទងនឹង gradient ខ្ញុំនឹងបង្ហាញបងប្អូនលម្អិតអំពីការប្រើប្រាស់ gradient editor អូខេខ្ញុំចុច cancel សិនបន្ទាប់មកខ្ញុំបង្ហាញបងប្អូនអំពីកន្លែងចំណុចនេះដែលមានឈ្មោះថា linear gradient linear gradient នឹងមានន័យថាគឺជាពណ៌មួយដែលយើងលាយតែពីរពណ៌បញ្ចូលគ្នាហើយវាមានលក្ខណៈចំណុចចាប់ដើមទៅកាន់ចំណុចបញ្ចប់លក្ខណៈត្រង់ស្មើមានន័យថាម៉េចបងប្អូនមើល icon វាកន្លែងនេះរៀងស្អាតកន្លែងនេះរៀងពណ៌សអញ្ចឹងមានថាចំណុចចាប់ដើមពីចំណុចនេះមកកាន់ចំណុចនេះបងប្អូនឃើញទេកន្លែងនេះហមទៀតថាឥឡូវខ្ញុំដោពណ៌ទៀតថាឥឡូវខ្ញុំដោពណ៌ខ្ញុំដោដាក់ពណ៌បៃតងវិញហើយខ្ញុំអស់វិញអញ្ចឹងនេះឃើញបន្ទាត់ខ្ញុំអស់គឺត្រង់ស្មើបងប្អូនដល់ពេលខ្ញុំប្រឡែងពណ៌វាបានបែងចែកចេញជា2គឺពណ៌បៃតងនិងពណ៌សប៉ុន្តែបើខ្ញុំចង់ផ្លាស់ប្ដូរគឺខ្ញុំត្រូវការប្រើប្រាស់ gradient editor ហើយអូខេអញ្ចឹងមួយទៀតនៅត្រង់ចំណុចនេះគឺ radius gradient radius gradient គឺចង់និយាយអំពីថាចំណុចនៅពេលដែលយើងទាញដូចគ្នាណាគឺយើងទាញដូចគ្នាឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំទាញពីចំណុចនេះមកចំណុចនេះប៉ុន្តែវាមិនមែនជារូបវាមិនមែនជាពណ៌ដែលមានលក្ខណៈត្រង់ស្មើទេគឺវាកោងតែម្ដងវាបត់ប៉ែនជាលក្ខណៈមូលអូខេបងប្អូនឃើញមូលទេនេះបើសិនខ្ញុំអស់ពីចំណុចនេះវានឹងចាប់ដើមមូលពីចំណុចនេះនេះតាមរយៈខ្សែកោងរបស់ខ្ញុំនេះវានឹងមូលជុំវិញនេះតែម្ដងអូខេនេះឃើញវាមូលទេបងប្អូននេះនិយាយថាខ្ញុំคลิกបែបនេះខ្ញុំចង់ឲ្យវាមូលបែបនេះពីព្រោះថានៅពេលដែលចំណុចចាប់ដើមខ្ញុំចុចទាញមកនេះវាចាប់ដើមដោយពណ៌បៃតងខ្ញុំមើលនេះដោយសារតែកន្លែងនេះគឺវាចាប់ដើមពណ៌បៃតងអញ្ចឹងចំណុចកណ្ដាលដែលវាចាប់ដើមមកគឺបៃតងតបមកវាព្រាលទៅរហូតដល់សតែម្ដងអូខេគេថាខ្ញុំទាញដល់អញ្ចឹងវានឹងព្រាលកាន់តែធំអូខេបន្តចំណុចមួយទៀតតាក់ទងជាមួយនឹង angle គឺចង់និយាយអំពីចំណុចមួយដែលយើងមើលឃើញពេលខ្ញុំ click ខ្ញុំនឹងឃើញចំណុចនេះកណ្ដាលនេះហេតុអីបានវាចែកចេញជាលក្ខណៈអញ្ចឹងពីព្រោះថាហេតុអីបាននេះបៃតងនេះសពីព្រោះថាវាចាប់ដើមយើងបងប្អូនវាវល់ដែរ angle គឺចង់និយាយអំពីកម្រិតនៃ degree អូខេអញ្ចឹងវានឹងវល់មកឧទាហរណ៍ថាអញ្ចឹងពណ៌ដែលចាប់ដើមគឺពណ៌បៃតងអញ្ចឹងកន្លែងនេះគឺបៃតងសុទ្ធតែម្ដង
okay បន្ទាប់មកវាបថយតិចតិចម្ដងតាមរយៈអូខេតាមរយៈនេះឃើញវាព្រាលនេះម្ដងអញ្ចឹងវាចាប់ផ្ដើម move ទៅហើយប៉ុន្តែក៏វាចាប់ផ្ដើមបថយនៅពណ៌បៃតងអូខេមួយទៀតតាក់ទងជាមួយនឹង reflect gradient reflect gradient ហ្នឹងគឺចង់និយាយអំពីគឺជា gradient មួយប្រភេទដែលយើង click ទាញទៅវានឹង reflect លើក្រោមវា reflect នៅពណ៌អីលើក្រោមតែម្ដងទៀតថាបើសិនជាចំណុចខ្លះនេះពណ៌សអញ្ចឹងវានឹង reflect ពណ៌សនៅលើក្រោមដោយតាមរយៈខ្ញុំអង្គនិយាយបងប្អូនខ្ញុំអង្គចឹងពេលនេះនេះនេះនេះបងប្អូនអូខេអញ្ចឹងវានឹង reflect វានឹង reflect វា reflect មកវាថាវាឆ្លោះមកចាំងពណ៌សនឹងពណ៌សកន្លែងនេះវាឆ្លោះចាំងលើក្រោមលើក្រោមតែម្ដងទៀតថាបើសិនខ្ញុំដោដាក់ពណ៌ឲ្យផ្សេងទៀតថាបើសិនខ្ញុំចង់ដោដាក់ពណ៌ឲ្យផ្សេងខ្ញុំដោដាក់ពណ៌ខៀវនោះអញ្ចឹងវានឹង reflect គេថាខ្ញុំ click ឯងទៀតអានេះអូខេអញ្ចឹងវានឹង reflect ពណ៌សនឹងពណ៌សក្រោមនេះវានឹងឆ្លោះមកចាំងតែម្ដងហេតុអីបានគេឲ្យមាននឹងឡើងពីព្រោះថាកន្លែងហ្នឹងហើយគឺងាយស្រួលក្នុងការធ្វើបតុងឬក៏ធ្វើ logo ហ្នឹងវិញបងប្អូនមួយទៀតតើតងជាមួយនឹង diamond តើតងជាមួយនឹងមើលទៅហាក់បីដូចជារូបផ្កាយពេលខ្ញុំ click ទាញវានឹងឃើញមានលក្ខណៈដូចជាផ្កាយតែម្ដងបងប្អូនណាព្រោះថាវាជា diamond ហ្នឹងគឺជ្រុងឬក៏ក្រោអីផ្កាយហ្នឹងពេលមួយទៀតនៅត្រង់ចំណុច mode អូខេ mode វាមានច្រើនអញ្ចឹងសូមបងប្អូនធ្វើតេសដោយខ្លួនឯងបងប្អូននឹងអាចយល់ថាតើពេលដែល click multiply ឬក៏ click clubber ឬក៏យ៉ាងម៉េចឧទាហរណ៍ហើយលុនីអីហ្នឹងបន្តមកទៀតហ្នឹងថាវាមានអីម៉េចអូខេឥឡូវខ្ញុំឧទាហរណ៍ជាមួយនឹង color មួយសិនតើបងខ្ញុំ click ពណ៌ខៀវតបមកខ្ញុំ click យកពណ៌បៃតងខ្ញុំអោះអញ្ចឹងបងប្អូនឃើញវាលាយម៉េចនេះនេះនេះអូខេឧទាហរណ៍ខ្ញុំ click ទាញពីលើដែរដូចគ្នាចឹងឃើញវាលាយចូលបងប្អូនណាវាលាយចូលគ្នា color ឃើញលាយតើខ្ញុំដាក់ mode មួយផ្សេងខ្ញុំយក mode hue ហើយខ្ញុំទាញម្ដងទៀតហើយខ្ញុំដកពណ៌ផ្សេងដកពណ៌នេះហើយមកខ្ញុំអស់ចឹងបងប្អូនឃើញមានលក្ខណៈវាលាយចូលដែរតែ mode hue ហ្នឹងមានន័យថាវាចាប់យកតែពន្លឺឯងមានថាកន្លែងណាអត់ពន្លឺវាចាប់យកអូខេអញ្ចឹងបងប្អូនអាចតេសតាមអ្វីដែលបងប្អូនចង់ដឹងបានអូខេរយៈជាមួយនឹង mode ជាច្រើននេះបងប្អូននឹងសរសើរសាច់ជ្រៅច្រើនអូខេមួយទៀតចំណុច opacity គឺចង់និយាយអំពីចំណុចភាពច្បាស់ឬក៏មិនច្បាស់របស់វាអូខេអញ្ចឹងសួរថាតើវាច្បាស់មិនច្បាស់ដល់របៀបម៉េចទៀតថាចំណុចទី1ខ្ញុំដាក់ពណ៌លឿងចោះហើយខ្ញុំដាក់ opacity 100ខ្ញុំយកមក normal អូខេខ្ញុំទាញអញ្ចឹងបងប្អូនឃើញវាលឿងយកមានថាចំណុចដែលខ្ញុំចាប់ដើមទាញគឺវាជាពណ៌លឿងតែម្ដងប៉ុន្តែបើសិនជាខ្ញុំដាក់ opacity 9ទៅក៏70អីទេតោះមកខ្ញុំទាញថាទៀតបងប្អូននឹងឃើញថាតើវាមានលក្ខណៈឆ្លោះវាមិនអូខេអញ្ចឹងវាអត់មានន័យថាមើលទៅវាហាក់បីដូចជាព្រាលបន្តិចអញ្ចឹង opacity គឺចង់និយាយអំពីកម្រិតនៃការព្រាលដោយធូនមុនខ្ញុំបានបង្រៀនបងប្អូនហើយអូខេអរគុណច្រើននៅវីដេអូ gradient editor ខ្ញុំនឹងបង្ហាញបងប្អូនអំពីការប្រើប្រាស់ gradient editor មកសួរដល់បងប្អូននៅវីដេអូតាក់ទងជាមួយនឹង tool gradient tool វគ្គទី2នេះខ្ញុំនឹងបង្ហាញបងប្អូនអំពីការប្រើប្រាស់ gradient editor ម្ដងសួរថាតើ gradient editor ហ្នឹងគឺយើងប្រើប្រាស់យ៉ាងម៉េចដែរអូខេដើម្បីប្រើប្រាស់ gradient editor បានគឺខ្ញុំគ្រាន់តែ click នៅលើ gradient នេះបន្ទាប់មកវានឹងបង្ហាញផ្ទាំងមួយដែលមានឈ្មោះថា Gradient Editor Gradient Editor គឺជាផ្ទាំងមួយដែលអនុញ្ញាតឲ្យយើងនៅក្នុងការកំណត់នៅ Gradient បានដោយខ្លួនឯងដោយយើងមិនចាំបាច់ប្រើប្រាស់នៅ Gradient ដែលគេមានស្រាប់នៅក្នុងកម្មវិធី Photoshop នោះឡើយអូខេអញ្ចឹង Gradient មួយចំនួននេះគឺជា Gradient ដែលយើងមាននៅក្នុងកម្មវិធី Photoshop ហើយស្អីឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំ click នៅលើមួយនេះអូខេវាមានពណ៌ខ្មៅអសខ្ញុំ click លើនេះវាមានពណ៌ខ្មៅនឹងសប៉ុន្តែ opacity វាថយកន្លែងនេះគឺខ្មៅសដូចគ្នានេះគឺមានពណ៌ក្រហមលាយជាមួយនឹងពណ៌បៃតងនេះគឺពណ៌រៀងស្វាយលាយជាមួយនឹងពណ៌ទឹកក្រូចអញ្ច
chứ mình miễn trả mình tên bằng ngôn ấy chứ số tha ta dương cầm nó tay bị mạch ở lấy khi mình tiêu hoa cho mùi nước tiền bọc mời xò xanh ok nhầm click tạo mất nhầm tiền vì chung hàng đam này hàng gram tất cả chung này hàng train hàng lờ ok tạo mất nhầm được khơi nhầm chấp đam mà nhầm này nhầm bọc mời xò tầm đó được lấy nhầm bọc xò xò tầm đó lấy xa tay ghi điểm mặc nhầm mà cầm nó lại nhầm chẳng cứ chung lại lấy nhầm nhầm bọc hồn được khơi nhầm cứ sinh nhà bằng gold mới nè cứ trong này dây ông pì po cứ chia anh dây bàn tay với chỉ tất thân làm po mùi đại việt bằng từ lời gửi đến bao giờ nè pì đại po nè về cầm nát thì po ấy chúng nó chập đam cái này vì đừng chân po này ngay ok chắc có tiêu thay khi trong lắp đầu po về khi click nè lực bắt tông nhung mũi hay khi mình khơi cái color nè chắc mình miền color nâng location chúng ta mình vô luôn phần pi color mới sẵn nè ta color này cứ ra được mà đây ok nếu bây giờ khi click máu khi mình khởi tiếng đại lọc bộ khi mình khởi tiếng select mùi ok và tạo máu khi chọn đam rồi for na để khi chọn bàn này luôn này bây giờ khi mình bước về preview khởi lại niệm một con đấy bây giờ khi mình off cứ click máu cho phải off tại đoạn off được for này tại đoạn đấy cứ dừng mình khởi for na để dừng select này tiếp theo kiếm sản phẩm qua bài này ok chứng viên đang cầm nát dọc qua này có đôi khi đái chúng nó càng trong này cái nhóm ai làm đồ qua đái vì vừa tha khơi so chứ mình mình đi tha bị ọt qua nào cũng cứ bị qua so tiếp theo lấy những trong làm đồ về tới chiếc qua cả hòm chứng về xem click ok chứng viên đang khơi cái này qua cả hòm ok mới kiếm tiền đốt mình chẳng bàn tay mong muốn đừng sang kẹt mưa thà ta chúng nó chập đàm về đặt bỏ mạnh cứ chúng nó tìm mùi để khi ông chơi ông máu này chúng nó ế cứ bị chập đàm nói bỏ từ rối chúng nó biết cái chập đàm này bỏ là hòm mình chập lại bỏ là hòm về ní cứ từ rối cái này cứ bỏ là hòm ok bên men men ca cầm nát tại pi bỏ đây bông bồn ai cầm nát mà rồi bỏ một bồn bỏ gì xong rồi bông bồn và cả tiếp theo xí xong là gạt đi vào bộ này tiêu tha khi nhầm trong một hai bò muối này trong cái nà này khi nhầm con tại dòng mai một đạo chom nơi trong cái này bò nứng ở khơi nhà đây trong all muối này click to add stop mới này tha dừng click muối đầm bay bằng cá nữa nè stop muối nè cứ chưa bằng cô này bò muối nè khi click mình tham mắc viên đầm bằng hai mình tái viên đầm ao chiều thì họ bọc màu xanh rồi sai cứ background hoặc nhầm cái cụm nọt bò bò mày ok ở lại chim chập làm đập độ ok ok ở lại chim chập làm đập độ bò kim vô bò nam mũi sen để chìa bò bài tòng hay kim click vô bò bài tòng này một tao móc nhầm đường khơi bò này về đây như trong cái nào hay bông bò khơi chim loại cái này hả cái này hay cứ chia chim loại mid point cứ chia chim loại cần ta này color riêng bò cặp bài tòng này nằm bò cái hòm nè cái trang này cứ chia chúng ta cái nào là viên pho bài toán này đừng pho pho thật rồi và xin dịch nhầm trong một thay pho mới tiếp nhầm còn tại click này các bài thì nhà này trong cái nào mới đang tới cứ đừng nhầm đồng bàn pho mới mới xin chưa đây khi ai click lên lơ cái lơ lại này các bạn làm bài trên tiền cái lơ làm việc lập đó rứ co khi em đặt mai ở chỗ hai mai khi em tới tại nâng trên đây hay khi em đặt click khi em đang khơi miền cái lơ mở cái lơ select chỉnh mà lại ok nhưng tôi đã bỏ kêu cho trong cái này thì nhầm đã bỏ kêu đài thật ok chẳng chấm thằng bạn bay qua mình dục này hãy chấm chạy ok có tiêu thay bà xanh đi chấm ok chấm tiến chứng viên chập đám rút bay qua tại mình chỗ này là đoạn cứ tìm mùi qua để chập đám cứ bỏ này lại này tổng mắc về liên mình chỗ đó này cứ tổng mắc kêu kinh kêu không có này tao mắc bài tỏ này kiểu tiệt này tao mắc cứ cả hòm ok chắc là sao được khi mình pour ở pram này được khi mà được chấm ở tiêu thác khi mình sánh nhá khi mình sánh ca cầm nọt bọc nhóm mà khi mình trắng ở bị bật máu này khi mình còn tại chẳng khi mình trắng bằng cá với thay mũi làm bây đã xa tụng được không cùng chút đơ ok chắc mình miền ở option lại này ok cancel load cancel hay đừng lấy chuẩn bị nem mới tiệt chuẩn bị nem đấy cứ bông bông sánh cứ bông bông đã chua hỏi từ tiêu thác this is my first setup gradient. Okay. Bây giờ khi em đã xem hai kiểm chuẩn nhiều, bây giờ khi em chuẩn nhiều, mình khơi mùi độ này này.
ខេវានឹងលូតមួយថ្មីទៀតប៉ុន្តែលូតហ្នឹងនៅពេលដែលបងប្អូនសិលេចអីទៅយក gradient ណាផ្សេងទៀតវាអាចនឹងបាត់អូខេអញ្ចឹងខ្ញុំចង់ឲ្យបងប្អូន save វាជាប់អញ្ចឹងដើម្បី save វាបានបងប្អូនគ្រាន់តែ click លើប៊ូតុង save បន្ទាប់មកបងប្អូន save នៅ folder មួយណាដែលបងប្អូនចង់បានអូខេហើយដាក់ឈ្មោះកន្លែងនេះទៅនិយាយថាបងប្អូន save ក្នុង ID របស់បងប្អូនហ្នឹងទៅគឺបងប្អូនចាំហើយថាវាជា file ហើយ file វាគឺជា file មួយដែលមានឈ្មោះថា GOD GOD អូខេមានន័យថា gradient នៅត្រង់ចំណុច load នេះផងដែរនៅពេលដែលខ្ញុំបាន save ហើយហើយនៅពេលដែលខ្ញុំទៅប្រើ computer មួយណាផ្សេងហើយខ្ញុំអត់មាន gradient ដែលខ្ញុំបានកំណត់ហ្នឹងខ្ញុំគ្រាន់តែ load វាចេញពីកន្លែងដែលខ្ញុំ save ទុកទៅឬក៏ខ្ញុំ copy តាម flash ទៅដាក់ជាមួយនឹង computer ផ្សេងហើយ load វាយកមកប្រើបើសិនជាខ្ញុំមាន gradient មួយអូខេអញ្ចឹងឥឡូវទីហោហ្មងទៅខ្ញុំ save ជា file មួយហ្មងទៅខ្ញុំដាក់នៅលើ desktop ហើយខ្ញុំចុច save អូខេអញ្ចឹងខ្ញុំនឹងមាន gradient មួយនៅលើហ្នឹងហើយបងប្អូនឃើញនេះ file នេះ gradient ដែល file extension វាគឺ GOD អូខេអញ្ចឹងទៀតថាខ្ញុំច្រឡំលុបវាបាត់ខ្ញុំ deleteអូខេអញ្ចឹងសួរថាខ្ញុំទៅរកណាវិញបើសិនជាខ្ញុំអត់បានកំណត់នេះខ្ញុំច្រឡំចុចចេះបាត់ហើយអញ្ចឹងសួរថាខ្ញុំត្រូវការកំណត់ជាថ្មីហ៎អូខេអត់ទេគាត់តែខ្ញុំចុចវាថា load ហើយខ្ញុំយក gradient double click វាមកអញ្ចឹងវានឹងចេញនេះ gradient របស់ខ្ញុំមួយថ្មីប៉ុន្តែអ្វីដែលខ្ញុំបាន save វាមុនហ្នឹងក៏វាជាប់នៅក្នុងនេះដែរអូខេនៅតោះចំណុចមួយទៀតតើតោះជាមួយនឹង solid និង noise អូខេអញ្ចឹងខ្ញុំនឹងបញ្ចូលបងប្អូនឲ្យច្បាស់អំពី solid និង noise នៅចំណុច part 3អូខេអរគុណច្រើនអូខេនៅវីដេអូទី3នេះខ្ញុំនឹងបង្ហាញបងប្អូនអំពីលក្ខណៈនៃ solid និងលក្ខណៈ noise ហើយនឹងការកំណត់មួយចំនួនដូចជាការកំណត់ការកំណត់ gradient របស់យើងឲ្យដើម្បីបង្កើតចេញជាផ្ទាំង logo Apple មួយយើងត្រូវធ្វើមិនអូខេឥឡូវខ្ញុំនឹងឧទាហរណ៍ដើម្បីបងប្អូនឃើញជាក់ស្ដែងចំណងខ្ញុំកំណត់កន្លែងពណ៌នេះហើយនឹងកន្លែង location នេះពណ៌និង location នេះខ្ញុំធ្វើការកំណត់ឲ្យច្បាស់លាស់អូខេអញ្ចឹងខ្ញុំគ្រាន់តែ double click ខ្ញុំសេខូដមកនេះខ្ញុំដាក់កូដចូលកន្លែងនេះនេះគឺជាកូដនៃ color អញ្ចឹងខ្ញុំដាក់ color មួយដែលមានឈ្មោះថា B4 ណាអញ្ចឹងគឺជា color មួយដែលមានពណ៌ប្រភេទបែបនេះអូខេនៅចំណុចបញ្ចប់ក៏ខ្ញុំត្រូវដាក់ color B4 ដែរបន្ទាប់មកខ្ញុំ click ដើម្បីបង្កើតនេះ spot មួយទៀតហើយខ្ញុំដាក់ទីតាំងរបស់វាទីតាំងរបស់វាគឺចង់និយាយអំពីចម្ងាយនេះបងប្អូនណានេះពេលខ្ញុំទាញទៅនេះលេខវានឹង load នេះគឺជាចម្ងាយរវាងពី stop មួយទៅកាន់ stop មួយទៀតថាខ្ញុំដាក់ដល់10អញ្ចឹងវា clear ឆ្ងាយ10ហើយអូខេបន្ទាប់មកខ្ញុំដាក់ color មួយដែលមានឈ្មោះថា65ខ្ញុំនិយាយ okay ខ្ញុំបង្កើតមួយទៀតកន្លែងនេះគឺ0 10អញ្ចឹងកន្លែងនេះគឺ20បន្ទាប់មកខ្ញុំដាក់ color mode វាបែប B4 ទៀតអូខេកន្លែងនេះខ្ញុំដាក់30ខ្ញុំដាក់ color បែប65អញ្ចឹងនឹងធ្វើឆ្លាស់គ្នាថតនេះគឺ color mode វាគឺ B4 មួយទៀត50 color mode គឺ65មួយទៀត50 B4នឹងចង់ក្រោយគឺខ្ញុំដាក់65អញ្ចឹងសួរថាតើខ្ញុំចង់ធ្វើអញ្ចឹងដើម្បីអីបងប្អូនអូខេតើបងខ្ញុំបង្កើតឈ្មោះមួយខ្ញុំដាក់ថា Apple logo background ហើយខ្ញុំយក mode line នេះគឺ angle នេះហើយខ្ញុំ click ទាញបងប្អូនណាបងប្អូនឃើញអូខេបងប្អូនឃើញមានលក្ខណៈម៉េចដែលសារតែខ្ញុំបានកំណត់ដោយយ
giờ một bạn này cứ chồng giờ mà chập đám cứ là một mũi bài before là một trong cái đó cứ before chẳng là về để việc quạt mà chôm nè chẳng về ăn miên ấy thử mưa tới chia chồng lại mũi đại đại vậy ok đấy chia chồng lại chồng lại xong khăn sẽ ok mấy tiền khiêm khan đừng chồng đừng bận vô vùng ô năm p gradient type quá về miền solid solid miền này ta chỉ là form một bài việc nào luôn bài miệng đặc trưng vùng thua này cứ chỉ là bài solid này ok về miền softness về miền ở về miền ok về miền ở smoothness nâng về miền ở chấm nút like vào việc phía rồi vào việc đấy phần tai này các bạn chỉ mạnh noise được về đặc trưng click lên noise tới về đường miền ở cáp lập đầu là thằng cáo này về miền đây chia color mode RGB color mode HSB color mode bad lab ok chương chấm từ hoa chấm RGB miền tha red green nâng blue chương về miền ở red green nâng blue này nè ok hay nâng roughness nâng về miền ở khi chỉ việc chọn adjust nơi roughness miền này tha cứ color nâng bài port đắt crude green tại bên đó ok bây giờ chúng ta roughness này một con đấy một con đừng khơi như thế này mới từ bò với đặt kia tại đồng tại bữa sinh nhật chúng ta roughness tầm hai sắp tới viên đừng phát sự chuyện mới từ khi đặt kia của mình này một con đấy mới tiền cứ một sinh nhật đặt đó vì mới tới hai bên đây chia solid tại một đồng vì từ chia smooth này một con đấy bữa sinh nhật chúng ta roughness solid bữa sinh nhật đặt đó bài sắp viên đừng mới tới hai bên đây chia bò đặt bình tĩnh tĩnh đài ok mỗi tiết cứ bóng ôn sẽ là nè và sân chế bóng ôn adjust cái này nè nâng cái này nè mình thay cứ việc chọn cầm nọt nơi nơi color red và sân chế cái này nè chua chua tặng nè vì khuyên chế vì mình color na red lá vì đừng phạm đồ tạm đồng ok chúng click cái tìa bóng ôn khích bạt bỏ hòm ấy ở đây nào không bị bạt tạm đồng green trên chánh chúng mình được bật green blue bên tránh mình được bật blue tầm đồng ok mỗi tiệt restrict color đó người ta về prevent from the over saturating người ta về phối oil color nâng về hạ mình ta về mình xây chia mưa tới đôi chia lệch là roughness mà này về hạ bay đôi chia smooth nên là về được nhiều click restrict color này mỗi tiệt add to transparency mình này tha viết for all mình miên po tại mình đó ok bớt dần thì add to transparency cái này mỗi tiệt randomize nó cứ viết mình tha viết random viết random nửa po cái lời nung chân chỉ một a này mỗi sai kia ok chân cứ chỉ nói là con ông ca cầm nọt nó cứ miên phần năng và tác trong xong mình chạm mỗi tiệt ai cứ nên trong mình này cứ vì miền đây chia small thumbnail large thumbnail nó cứ cho một hai cái rụt điện ok và xin nhưng mà small list miền đường hai chỉ list large list miền đường hai chỉ list tại vì miền so đi và xin nhưng mà large thumbnail thì mình thường chỉ rụt điện tại thùng mới tiết là chúng ta mình đi reset gradient ấy miền than nhưng về khi mình chạy reset á về khi mình chạy reset nó ok reset gradient nó bây giờ khi mình chạy reset tới bên đường bên đường flap đâu ai gradient nó tới chia từng đồng rồi đào một cái mình đại về đẹp trầm thì từ bố mà đó thế mới tiệt replay gradient mới thay những trong chấm đồ gradient mùi này chỉnh chỗ color harmonies color one harmony one harmony two mental natural natural thì đó cứ chưa color một bảo vệ thì thả lấy khi ban save à một này hao vậy chẳng chấm còn tài lộ chấm vô mở color harmonies mà hay chấm chạy ok chẳng nên khi chưa color một bài harmonies one mới tiết color harmonies two này cứ bị một chạy một muốn đấy mình một like này tầm đó color mới tiết cứ mental ok này cứ mental natural this is the nè mùi điện noise sample nên cứ chia một bài noise tại vì khi click lên nó nói này lấy này về flap đầu này sao vì chỉ là cái nạn nói muốn này vì nó flap đầu này tiệt pastel ok vì nó flap đầu chia pastel này mà chứ mình biết cách làm nó vì hai sẽ không muốn đấy bộ phone sẽ là như mới đấy cứ bộ phone như mới nào special effect đấy cứ vì miền này đấy
Tiếp theo khi click OK hình tiền. Để khi mình click special effect này đúng không? Bây giờ nhìn đạo một đi, hình tiền tới kia. Bây giờ mới khởi bài mình chạy. Đạo một đi, tiền tới mình khởi bài mình chạy. Đạo bài mình đi, khi tiền tới mình khởi bài mình chạy. OK. Chẳng, ca pra gradient cứ miền lạc nạ xong khăn phần nắng. Hay là miền mode, đã bóng phổ lại tài thật lúc này. Nâng opacity. Okay, ở quần trán, chẳng nơi video on top, nhưng nâng bằng hai bóng phổ nằm bì pan bucket tool, mà lòng thả ta pan bucket tool, lấy cái bài này mình đánh. Ở quần trán.